Diretór Fundasaun Mahein Nelson Belo rekomenda ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SECOMS, atu fasilita formasaun kle'an ba jornalista sira, liuliu iha área defeza no seguransa nian. Diretór Fundasaun Mahein, Nelson Belo, rekomenda ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu fasilita formasaun kle'an ba jornalista sira, liuliu iha área defeza no seguransa nian. Nelson Belo informa asuntu ne'e ba jornalista sira bainhira hasoru malu ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, kinta-feira, loron 22 fulan Fevereiru, tinan 2024. Iha enkontru ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ne'e, atu kria parseria entre Fundasaun Mahein ho SECOMS, oinsá mak bele halo kapasitasaun jornalista iha bid defeza no seguransa nian, tanba área kobertura jornalista sira durante ne'e la iha desk espesífiku ba asuntu rua ne'e. Objetivu enkontru ida-ne'e atu kria parseiru ida, Fundasaun Mahein ho SECOMS, ba área oinsá maka bele halo kapasitasaun jornalizmu iha área setór seguransa ho defeza. Tanba área ne'ebé kobertura daudaun ne'e kobertura husi jornalista sira, liuliu ba média print, média eletróniku, no mós rádiu komunidade sira, la iha specific desk ba iha asuntu seguransa ho defeza. Maibé dala ruma delega jornalista sira ne'ebé maka ba asuntu seluk, ou desk seluk, ba halo nia kobertura ba asuntu seguransa ho defeza. Ita-boot sira hatene katak seguransa ho defeza ne'e sensitivu tebes. Entaun, oinsá maka Fundasaun Mahein ho SECOMS kria parseiru para atu bele halo kapasitasaun ka, bele fó, ami bele kontribui para atu bele fahe informasaun ba kolega jornalista sira para atu bele, bainhira kuandu halo liputan kobertura ba asuntu seguransa defeza ne'e, jornalista sira ne'ebé mak iha duni matenek ka, ou badaen duni ba área seguransa ho defeza. Enkuantu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, afirma, jornalista sira presiza dezenvolve ona formasaun ida ho karáter investigativu, halo notísia tenke kle'an no tenke domina matéria iha área ida-idak nia área. Fundasaun Mahein mai hasoru SECOMS, atu posibilidade bele servisu hamutuk iha kapasitasaun ba kolega jornalista sira, atu bele integra di'ak liután asuntu ka matéria sira ne'ebé iha área seguransa ho defeza. Tanba Fundasaun Mahein durante ne'e barak liu fó advokasia ba iha kestaun defeza no seguransa. Mós tuir prinsípius jerais jornalizmu nian ne'e, ida maka oinsá iha média, iha polítika editoriál média ida ne'ebé ke média ne'e hala'o nia kobertura loos. Bainhira jornalista ida ne'ebé iha ekonomia, depois nia bá halo kobertura fali iha defeza no seguransa, entaun nia ladún integra polítika ou matéria ne'ebé ke nia atu halo kobertura ne'e. Jornalista sira presiza atu dezenvolve ona formasaun ida ho karáter investigativu. Katak halo notísia karik tenke kle'an. Atu halo notísia kle'an. Nune'e posibilidade Fundasaun Mahein ho SECOMS sei servisu hamutuk hodi fó formasaun ou kapasitasaun ba jornalista sira iha área defeza no seguransa nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.